Hindi ako. Hi guys. Ang laro natin ngayon ay kontra Kontra kaon. full run with no deaths. No deaths, ano? May nakita ko yun eh. Nakita ko sa YouTube. No Contra deaths. full run with no deaths. Ah. Yun ang gagawin natin. No deaths. No deaths. Walang mamatay, full run. Yan ang challenge eh. Challenging moments. Contra Try next. pa. Ayun o. Slow mode. Gameplay. Baka nasaan. Wow! Player 1! Ano, balik? Nokoy. Dapat doble tayo. Reset mo dun. Tanggal ito ng saksak. Kadiri yan na ano. Ayaw gumana? Mm-mm. Panot. Sorry guys, ayaw gumana guys. Ayaw niya. Punerada. Baka yung ibang kontra. Hmm? May ibang kontra yun eh. Contra. Energy. At may pahangin pa tayo. Boom, panot. Dapat lagi siyang naka-charge talaga. Bay, nalit joystick yan. Alin? Hindi akong joystick. Ano yun? Nintendo? All games. Mm. Ngayon guys, ayaw lang mabuhay. Ano tayo, kontra with no deaths. With no deaths. Nagkakalat yung ating gamits. Dito pang buga ni buga ni Bami. American soldier ba? Bobby ka CO. Ano ba yung nauuna? O or U? The H ka pa nga lang eh. How? Yan na. Conflict. Yan na. Yung pinakauna yan ata yan niya. Yun na yung pinakauna. Ha? Pinakauna. Yan. Tinga. Ito kayong kontra. Super kontra to. Sila na. Itong ba? Iba itong. Mamaya mag-super kontra tayo with no deaths din. Hanggang ano lang naman to eh. 7 stage. Saglit lang naman laruin. Mag-2 ka rin. Mag-ano ka rin. Paano? Mode. Ayun na, mode. Wala pa, game over pa yun. Mode. Ayan. Mood, ano mo? Yes, man. No deaths to, no deaths. Ako blue ha. Ha? Ako blue. Ako red. Baba. Para mamatay ang lahat. Alright. Wait lang. Sa'yo to. Uy, wait lang.
Ay, sige na, diretso na. Ay, hold up, hold up. Sige. Ako yung ground control. Sige, kita na lang, diba? Dalawa tayo ground control. Isa lang. Nauna na ako. Huwag kang magpahuli kasi, ay! Kung magpahuli, mamamatay ka nga. Ay, pati ako. No, Nahuli that's kasi kuya eh. Ay, buti kuya, no deaths. With death na tayo. Ay, tumbling ka ng tumbling. Oh, isa na lang ako hanggang stage 7. Papatayin kita, men. Ay! Joke lang yun. Ay. Oo. Oh. Isa lang, no deaths. Baka no, live. Ay, kamote. Sorry guys. Hindi pa na nag-uumpisa. Yun na yan. Wala yung lang. practice. Practice yun. Up to third attempt. Let's go. Okay. Ground control. Oh, sa'yo na. Ay, sige, ground na rin ako. Tiga lang. Sige. Tara. Sige, tumbling. Ang kadin na. Lorop. Ayos ah. Antay ako! Oh, sige. Nakapatayin natin yan. Ground control, man. Ah, kinuha mo? Yatis, natanan na lang kun. Agi, iton. Wait lang. Okay. Yan na. Yan. Ayaw mo gano, tumbling. Di ka makakaakyat doon. Di ka makakaakyat Oh, doon. may kagaling pula. Diretso na. Tara. Go. Ayos ka man. Joker. Agi? Ay, game over ka na? Hindi na may ah. Agi, liwat iton. Papatayin ko lahat yan. Wait lang. Madulas kayong dulo, kaya ano, Last na to. nakagano, no? Last na to, ito practice pa lang. Practice lang kasi ano lang to eh. Mamaya na tayo no, that's ground control muna ako. Last na to, practice. Eh, malalaman na natin ngayon. Wait lang. Malalaman na natin. Nakuha ko rapid. Sige, tara. Let's go. Gago, naglalanat pag niya bahala. Yatis. Tirahan to. Yatis niya bahala. Diretso, Ako na to, ha. Okay. Ay! Man. Mabuti na lang practice lang to. Hindi nakakahiya. No deaths. Sige. Take atras. Okay. Pare ko eh. Kaya, bante. Agi. I'm game over. No, that's certificate. Alalaga tayo po sila. Hey guys, eto na po yung This is it. practice lang yun. Okay, no, that's go. Ah! Bahala na lang. Ano daw? Imo. Ikaw na kumuha. Okay. Okay. Sabay tumbling. Jump! Tumbling. Jump! Sige, jump ako. Jump! Sige, jump.
Jump. Jump. Dapat din na tayo Mali mamatay. pong Hey, dito kahon. ka! Wait lang. Okay. Pag dinarap-loro. Okay. O, sa'yo na yan. Okay. Ano mo? Wait lang muna. Mamamatay ka dyan. Hala. Okay. Loro. Wala. Kaya ano? Di, abante na kasi. Nakakaharang eh. Wala na, gaban. Gilinor. Wow, patay na ako. Bye-bye. Wala gayam. Ya, tingka mo, ha? Oh. Oh. Man? Hala, mali na pindot ko dapat A. Ano, mali pala yung title natin. With no deaths. Yan nga. All deaths. Dito, yun. Last game na to mga guys. Tara. Okay. Tira. Oo nga. Tira ini. Oh. Okay. Wait lang, lilipad pa yung ano, Tira lang. promotion. Tara. Hop. Sige na, tara na. Jump. Sus. Jump and wave. Ayan, gidig. Oh, rapido. Utragis ka, loko ka. You know, yeah, akyatin mo, dito lang ako. Ay, hindi ka makakaakyat. Tiga lang. Ah! Wala, di kaya. Ano lang? Kaya. Ito na lang. Akyat ka dito, akyat ka rito. Dito ka. Oh. Tiga lang. Okay. Ah. Tiray mo. Wait lang, Itulak mo nga. papatayin ko yan. Wait lang. Tiga lang. Kunin mo. Di ka na makakakyat, ako na lang. Tiga. Okay. Ako na lang. Apa tayong patak partners? Kiday. Go! Ah! Sana di ka makakakyat dyan. Tiga lang. Tumbling ka na lang. Oh! Ay. Agay! Patay ka. Kadamon tumbling udog. Challenge circus ka eh. Ay! Ba't ka mo bumaba agad? Sige na. Go. Tiga lang. Sige, pakat to. Sige. Patay na atay. Tiga lang. Kunin mo? Oh. Para dua tatano. Okay. Sige, ikaw na muna. Okay. Get. Brad Lokman. Sayang life. Ako muna. Diyan ka muna sa baba. Titira ka eh. Ano. Sige. Okay. Hintay ah. Bante. Tandem na yan eh. Down. Down ako. Bante ka. Ako muna. Ano ka dyan? Sige. Sige, kaya ako spread eh. Okay. Anay. Anay ha. Okay. Ano na ako? Ano Sige. ako muna? Oo, gago to spread eh. Sige. Ayaw pagkatao, boss.
Ay, wait lang. Masikarot na ng nuso. Tika lang. Warek nagnuso. Kasi ano? That's na yun. May higit ka ngayon eh. Na-slide ka. Kabayo. Okay. Maganda yung ganun tandem ba? Ra. Ay, ano, forward ka, forward. Ako itong baba. Sige. Oh, kuha na kay ikaw forward. Agi, anay. Saka. Akyat. Ay ba na, agyat. Yan, nasa taas. Okay. Wait lang. Okay. Patay na yan lahat. Sige, diretso. Di man niya ako nag-i-dra tumbling. Sige. Ulog ako. Okay, rinit lagi ni. Ito na. Luloko niya. Nasaan na yun? Ano yung power yun ah? Yan na. Wait lang, ito. Sa'yo to. Ay, akyat ka dito. Okay! Tiga lang. Hey. Ginagawa mo. Ay. Wala. Katol man to tandem. One life ka na lang. Ako zero muna eh. Ay. Kapag iganti kita. Aga daw. Old giant tumayaw. Ay! Matumbling ka rin. That's na to. Wait, no, that's na talaga. Dapat na abot ang gano'n. Okay. Awanay! Mali man. Nakakaigo. Okay. Taklang. Ulo! Ay, Adiri. Ay! Oh, ito na. Okay. Rapido. Go, boys. Jump! Yoy, pahamak. Buti na lang may life. Second death. Diretso! Okay. Ignore! Okay, dito na. Ayun no, ganda. Kaso di ka makakaakyat. Pagpatay kaya ako. S na lang. F na lang. Ikaw ano daw mama? Sige. Okay. Sige. Go. Ground control na ako. Okay. Akyat. Mali. Patay! Tika lang! Di ako makagalaw. Wait lang. Tika lang ha. Nalapos man. Tika lang! Nalapos man, bye. Ay. Ayan, ito na. Salamat. Okay, bye. So, Pero ano yung mananap ko dito? Daan mo maninin. Ito na nga, ito na. Okay. Likod mo. Tara daw, daan mo naman kalaban din ni. Yan. Ay, putik na yan. Tira ko ng tira. Okay. Ano yung likod? Ha? Ay. Sige. Meron ka pa usa. Makarinit mo ito mga juggernaut. Agi! Uy, patay ka. Nakakaya na sa ating mga followers. Last na to. Nagbidyan mga dito na Last na to. cellphone. Wait lang, yeah. Sanay daw. Kunin mo na. Okay. Go.
Ginala. Go, go, go. Ground controls. Ala, di yan namatay yung ano. Yan na. Ha? Ay, Okay. Yun. sige. Talunin mo, wait lang. Sige, ako mano. Ako na lang. Ikaw yung... Ako mamamatay. Nayatong ka mo. Rapido yun. Bulos ka ngayon. Akyat ka na. Tumbling ka dun. Oh! Ay, puti ka ba? Okay, so. Okay! Bakit? Tumbling. Diretso pa. Mol, tanugan-nugan. Na, ako muna. Ay, galing mo. Okay, kunin mo na. Spread out. Okay, go! Ano daw? Okay, lewat! Ba't mo kinuha? Okay. Aray! Last na. Ay, hindi rin! Ano? Parang mabot! Ah. Da. Bilis na! Gay! Lang. Dapat dinikabot niya. Ha? Tabot niya para makokontrol Amo mo. na to, ano? Kalaban na to. Oo. Last na yan. Okay. Ground control. Pwede na. Ano eh? Okay. Kaya lang. Yan, kunin mo na. Okay. Jump! Ay, Puti na lang. Sug ka. Basta ba? Sug ka. Ba't kasi parehasin na pula yung ano? Dapat nakatayo, hindi yung nakaiga. Anak ng kabayo. Mamamatay ka pa. Oh. Hoy, ayos ah. Nice. Salamat Loko tayong ito eh. patay. Ano mo yung ano ma? Yeah, yung spread. Saan na yun? Sana? Patay yan sa akin. Easy, nalaglag. Ano yan? Patay ako. Wait lang. Sige, usog. Hindi ka lang. Ito yung problema, yung talon-talon eh. Oh! Ay, I'm dead, man. Okay, talon ka. Opya! Okay, wait lang. Hindi ka lang. Sige. Diretso ka lang, huwag kang tumalon. Ay, hindi, may tao. Sige, diretso na. Hindi ka na dapat tatalon. Bakit? Ganun lang, oh. Oh. Ano na? Sige. Baw! Ako mga ano. Teka lang, huwag muna tatalon. Sige. Sige, talon. Ha? Ako muna? Oo. Hindi, ako spread eh. Sige. Ikaw muna tumalon. Sige, taas ka pa. Huwag mong kunin laser. Ay. Hindi na ako tumambag eh. Wait lang. Oh, lechon. Lang. Teka lang, ako muna. Ako Ikaw muna. yung spread eh. Sige. Yay. Wait lang. Sige, talon. Okay. Sige lang, meron ka pa life. Ay, May life ka pa, bye. Ako muna. Teka lang. Wag, ako mauna. Ikaw nga mauna. Up. Teka lang. Okay, tumbling. Wait lang, ako langan. Sige.
Ito lang. Ako ano ha? Sige. Awarayot! Jesus! Last mo na yun eh. Nabuhili kita. Nala. Taas, taas, taas! Taas! May tao doon, oh! May tao! Ayan, patay na yan. Baba, baba! Dead ball. Sabi ko sa inyo, guys, no deaths. No, Full run. Hanggang stage 7. Stage 2, di ba? Ay. Full runs. Di tayo mamamatay. Kahit kailan. Let's go. Stage 7. Namatay. Hindi pa, buhay Ay, may ano pala yun? Magkakape na ako eh. No deaths daw. Uy, sino? Lang, continue. Stage 2 na pala kita eh. Oo, ako magbabantay nila. Oh, sa akin Kunin mo, rapid, kunin mo. oh. Anong Kunin gagawin mo. natin sa rapid? Rapid ang pusil. Yeah, ako na dito. Oh, bumba! Ang ganda makakuha tayo ng pula yan. Ha? Yung pula. Wala tayong dito eh. Hindi, meron yung pula. Tama. Wala basin natin. Andito. Oh, gilid, gilid, gilid muna, gilid. Oh, ingat, ingat, ingat. Nasa iyo ha. Huwag kang gagalaw ha. Huwag gagalaw. Okay. Yun yung pula oh. Ay, putik. Yung alin, yung ano na yun? Power yun eh. Power. Ay, butik. Okay. Ah! Yan, may hirap na ata to. Okay. Hello, namamatay na ako lagi. Gagi. Okay. Oh, meron pa, meron pa. Okay. Oh, appear, dude. Ikaw na lang. Wala. Uy, ganda ng pwesto. Ay, hindi mo natamaan niya eh. Wait lang. Continue natin to. No deaths. Go, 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 go. Wait lang yan. Papalabasin natin yung pula. Ayun o. Yung pula. Ganda sana yun eh. Wait lang yan. Tayo natin yung pula. Yun, yun, yun. Try mo. Yan, Magnum. Magnum. Super glue. Oh! Oh! Lang. Beo. Parang bilis. I'm dead, I'm dead. Okay na, bakit daw? Ano ba? Ano pagsiring? Pagsiring, ano? Oh.
Ha? Flashlight daw. Ah! Brown out? Oh.